Pas nyampe ke sini jujur kaget, ini cafe atau restoran Manado sih? Anyong Cinggu. Ini restoran Manado tapi interiornya kenapa cakep banget dah. Aku udah pernah ke restoran Manado ini tapi cabang yang lain. Nah kali ini aku cobain cabang yang Kuitang. Bawang jagonya sih wajib sih kalian pesen ya. Aku juga pesen ayam wokunya mereka. Ini menurut aku tuh ayamnya enak, empuk, tapi bumbunya tuh kurang Manado menurutku. Sama kayak cumi bakar ricanya, cuminya tuh enak, perfect banget teksturnya, tapi lagi bumbunya tuh kurang nendang dan gak pedes. Jadinya kayak makan di restoran Indonesia sih, tapi kalau kayak penasaran boleh dicoba cabang ini.